مو منانا معه. Hello, wow, how are you? እንዴት ናችሁ? ሰላም ጀማሪ ሸበላ ደህና አለማየሁ ጠፍተህ ነው ኡመት ከናጁ መታ ይብልኩ ብስር እንተለተና ቀብዱ ህርማተ ወይ ሄሉዬ አንተ ዛላዳ እንዴት ነሽ? አንተ ኦሮሞ አትችልም ብለህ ኦሮሞኛ አትችልም ብለህ እንዳሸውደኝ እዚህ ኦሮሞ ይናገራሉ ሰዎች። አረኔም ያልኩትን ብታውቂ እቅፍ ነበር የምታደርግ ጎዋ ለምሳቁ ሴቶች ታዲያ ንገረኝ። ምን ከናንተ ጋር ከማውራት ለሷ የጡት ማጃ መሆን ይቻላል ነው ያልኳት። ምን አይነት ወሬ ነው? ምንም ከምናገናኘው ዘማኑዬ ያልገባሽም በሲን አማርኛ እንዴት ነው የሚገባሽ? ፋራ እኮ ነኝ አይገባም። በእናት የጠፍተህ ነው ዛሬ? እሺ በቃ ኧረ በራው ዛሬ የሆነ ስራ ላይ ነበር። ኦኬ ስራ ላይ ነበርክ? too much what is people አሁን ከአንቺ ጋር ነበር እኮ መግባባው። ለምን ነገር በጊዜ አትመጣም? በጊዜ ለምን አትመጣም? እና አልጻፍሽልኝ ነው? ብጽፍልኝ መጣ ነበር። ኧረ ጽፍላለሁ። አሁን ነገር ስገባ ጻፍ አድርግላለሁ። አንተ ጋር ስጫወት በጣም ነው ደስ የሚለኝ። እኔም በጣም too much በጣም ደስ ይለኛል። እናንተ ማለት አልፈልግም። ነረሚ ምናምን አይፈልግም። እርካታ ነው የሚሰማኝ። እርካታ እኔ ራሱ እርካታ ነው የሚሰማኝ። ክትል ያልኩት አሁን ከተላንተ ወዲያ ስሜር ዘማ ስትይ ስማ፣ እኔ አንተ ጋር ስጫወት ብቻ ነው ደስተኛ መሆን። ዴማ ትበዳ እነኚህ ቆይ ይጫወቱ ህፃናቶች ዴማ አይጫወቱም። እንደንደው ቁልጆሌ ግን እንደንደው ሄሉዬ እንዴት ነሽ አንቺ? የኔ ውድ ደህና ነኝ። በቃ አረብሻችሁም ነገ በጊዜ ናሽ እመጣልሻለሁ። የኔ ውድ ኤኒታይም ጻፋልኝ። የኔ ሸበላ ደህና አደር የኔ ሸበላ ወጂን ባና ሆዱ እንቀርጨብጤን ሀያቱ ይሮሩት ማል ማለት ቁልጆሌ ማል ቁልጆሌ ጅንደንደን ቁልጆሌ ወረ መጋላ ገርቴ የኔ ሸበላ እሺ የኔ ሸበላ ነማን ጀተኒ ይርትተኝ ኒ በረድዮ ስንጀተው በኻን ጀተ ወላሂ ደም በኻን ማረብሱ በርታረብስ ድሩ ነመረ ቆርተን ቱናማ በላ የኔ ቆንጆ አከነ መቀበቱ ቆፍደ እሺ ወቴ ጎብለላው ጅረቡ ማን ነጉበ አቦ ሆጃ አሽራንቀም ለስርታይ ማል ጎደትሰቱን በጣሊ ደሚጣጣሉ ላላማ ቢቆንተና ማፈረዳ የኔ ሸበላ ዘምዬ እስና ካና ጀተዩ ነው ሆጃ አሽራንቀም ድሩ አረበ ቢገል ኢሲን ጆዜ ሞሪኖ ነው ይወዱ እስነ ሰለጠልኪስ ፔፔ ጋርዲዮላ የሆነ ስሊፕ ወረሰነጠሉ ሚት አመቱላ ሚገራ መርፍ ዘምዬ እኔ ካንተ ጋር ሰውን በጣም ደስተኛ ነኝ። ጊዜ ሰው ጅጅሩ ገመቹና ደጋማ ማድማ ከኛ ጫላ ለጋኑ ከኛ ማን ነው ከይፈድ ኦሶኑቲ ጅሩባ ኦሶኑቲ ስብረ ጅሩቲ ጠላ ብራ ጀነጀነ ኤገር ፊበር ጀነጀና ወላለ ነው ጀነጀ ኢንቬተር ማምቤን ኒቤና ሲቢላ ኻሱ ጅረ ጂማ ጊዜ ጂማ የቴና እንጀተማ ሀሽም ለቡ ከሰና እንጀት እሺኔው ጆሊ ገሉ ኑልፋ ዌልካም ቦራታ ሁኖ ለአመል ላይቭ ቲክቶክ ነው ፈካቴ ቱሪ አመላል ሙጃም ቦራታ ያኔ ኮ ዋው ደደር ሆኖ ጎበስ ነምኒ ከነተው ወሪ ፎሎ ነው ጎድኒስ ፎሎ ጎድ ሄለን ነው ደብሲ ሚራ ከሰ ነገር ችግርን ጆሌት ለፋውል ካሴ ከለ የዱታም ይቦ አይ ለምን ሆጀሪ በርጀሪ ጀሪ አከተ ይረጋባቱ በህ ጀሪ ሲኒ ቀበቹ ቢቲበር ዳጌፈዱ ጊዜ ሲን ዱፍቱ ጀቹ ጀልገሱ መሙዛ አርገን ቀበዱ ካቴ ዳበቴ ጊዜ ነው ጊዜ ሲን ተሙ ማማጅ ታከት ይት ታና ወልቂታ ከማት ተነጥ ነው ከሄዳ በደረ ታከየበቆ ከፍተን አይዱ ማቀሶ ካቴን ዳበቲን ይረቀበቹ ቢጂማ በቆት ቀበቹ ወልደባር ሲቦይኒ ማት ማን አይ እንተ ለባዲያት ማወልን ከይን እንተልቲ ባዲያቲስ ዘበና ከነ ሲቢላ ካሱ ጅርታይ ጀነት ውቀት
Miyyoo nagarre. Harruu shi nagarre miyyoo. Namni harruu tapha katanaa qabu. Haroo bakka tamii. Bakka tamii. Irran deebi'u. Irran deebi'u abadan. Akkana jii kamisa gaddoo isii qottu. Waan nu fakkaatu. Ina naa kan kami zamana boruneegi. Boruneegi. Astaghfirullah. Yaa Rabbi sababa kiyya namni tokko hin jallate. Ina gisee nuti gabbaasnee uffanne. Badaa wayeetanii nama arrabsitan. Badaa ogaa. Sanittuu isin dhala ijoollee karaa keenya irraa akkatti fakkotu. Wanni isin irraa fakkotu qofo qumxaa laphee akkana babbanuu tana. Wayi fakkiin haqa bismillaahi. Maal jeen besa laatee. Foto battaatee rabbi na shakkare malee silaa viidiyoo baataat. Soo giddan arraa singiggo. Iyyamoo. Yaa Rabbi xiyyamaa. Dhaaluma teenya sirraan kaasi warra qofa ofisuu qumbaan. Maaliif akkana jala laaltaree akkana fiigee. Amma tana jala osoo nagarii ni beekta akka irraa na fudhachuu. Ajaa'iba. Oh, namarraa bareedu jira qunxaa fi qofaa. Sirraa bareedimee haadhumee kai. Waan baqulee keessa dhaabasee yoo fakkachuu baate. Anaatitu nama akkasitti agarsiifne malee fayyadameetuma si agarsiisa akkam jenni. Waaw. Qofa kaatta. Qootuma gadi fingaadhee si agarsiisa. Qotaati jaba butaan ta'uu Maal rabsaree? Hin faarsuree? Nabil is coming. Zabana kana warra harifata qonna laal. Ashumnaan jee. Warra harifata qonna laal. Anna faarsuu sarraayinaa jaadhaa duuba kana bahulee bichaati. Kishin jedhan Na nyaachuuf. Aanani nyaachuuf. Walla miyyoota dhimmoota ajaa'ibaati. Na tuquuf. na tuquufi. Ati maa dhumtee teessa akka keenyaa kana guutii taa'e haa. Maa eeguutu taate teessa. Guutee daati. Amma guutuu jaamtaati. Fillicha. Laacha asii ol qofa mul'ataa bara. Beekaaf. Beekaaf. Siyaadaatiin bulle naan jala. Dhiira hundaan na yaadu eegale zabana kana. Wallaahi zammee siyaadaa bulle. Yaa Rabbii kiyya xiiba na dhiib. Na fadhu jira. Fadhamutti hin jira yaa Rabbi fadhamaa na godha. Anuu siyaada erga. Kanaaf hin baran. Siyaadaa bulle naan jallama. Muniraan kun sirraa as dhorgitu. Muniraan kun nurraa dhorgitu. Tuusaan? Wayyee Muniira Itoophiyaa keessa baate isin? Hai Chaayinii. Adde wallahi si yaade Suuzaanti girma jirta. Chaayinaa dha Muniira. Na yaadde kiisa fayyaata naa baatu. Boo maaliyaati si baate isa Chaayinaa na fakkaatu jirti. Hai. Chingi chong. Nan dubbisin. Waan chong? Eega feemasa taate kana ni